Wilg yãmba 12 minutes chrono. Rũnnã tõnd be Cheikh Adam Sawadgo b karen-bʋka pʋga, tɩ karen-bʋ-kãng me yaa Cheikh Muhaddin, yaa bõasa soolem wala sẽn be wã. Rẽnd bɩ wa tɩ paamba tɩ d pʋʋsba tɩ d gese tʋʋmdã sɩnga wã to-to, a bee wã to-to rũnd kãnga. Assalamu alaikum, Cheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. D na n pʋʋsa yãmb barka. Rũndã tõnd be yãmb karen-bʋka sẽn yaa Cheikh Muhiddin n be bõasa soolem wã. Tõnd na n kosame tɩ yãmb vẽneg y meng n paase masemda vẽneg yãmba ya ãnna la yãmb soaba. Aywa, rall tõnd la Adem Sawadgo wala yãmb sẽn togsa n be bõasa soolem wã kaane karen-bok ning sẽn boond tɩ Cheikh Majlisi Seh Muhiddin. Tõnd me beka, tõnd me maan tõnd me sẽn tõe Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, inchallah. D pʋʋsa yãmb barka. La mikame tɩ 12 minutes chrono gɛtba wʋsg mi yãmba, wʋsg me ka mi yãmbe. Yãmb kaorengã sɩnga wãn to-to? Naam, yaa sɩda, yaa wa yãmb sẽn kõ vẽenem tɩ wʋsg tõe n med lame, wʋsg me tõeme n pa medo. La karengã a sɩd sɩnga wãnkat sẽn wogl bilfu la tõe yeelame t'a sẽn paam pãnga, a nan pa woglg n kaoos ye. Naam. D'accord, yaa sɩda. Na n kosame tɩ yãmb kõ vẽenem ne yãmb sẽn yaa ned ninga yãmb rogã yɛɛne, yãmb yaa yɛ tẽng neda tɩ Wẽnnaam sã n sak yẽ me yaa vẽenem wʋsgo. Naam, aywa, rat yet tɩ tõnd roga zẽer soolem pʋga wa yãmb wʋm tɩ Majlis Seh Mohiddina a be commune sẽn boond tɩ commune de Absoya. Aywa, rall tõnd roga beene d bɩ be n yaag n na n wa wala wagdg tẽngã pʋgẽ kaane. Naam, kame d da sɩnga koreng yira la d da pa tolg n duumnã yaa tɩ n wa wogdga la d yaag n sɩnga wala sẽn be to-to. Naam. Aywa, rẽndi tõnd paama vẽenem yel-kãnga la yãmb kaorengã na kẽndre tao tɩ yãmb na pa lugl karen-dooga la tõnd data yãmb sẽn dɩk no kẽnd ninga na n paam bãngr ninga rũnnã tɩ zãma yaa ka tɛka n tõe n wat yãmb nengẽ. Aywa, alhamdulillah, yaa sɩda, yaa wa yãmb sẽn sɩd yaa tɩ na kẽnd bʋg la d rɩk yã n tõog n bao bãngre d ket n be a baoog pʋgẽ la d tõog n paam tõnd me sẽn paama n wĩnigdẽ wã. Sɩd yaa na kẽna ka tɛk n be be tõnd mengã sẽn wa wogdga yɩ commerce yĩnga. Aywa, commerce la tõnd da be a pʋgã, hal ne rũnã d ket n be a commerce pʋga, ket n maana commerce n mib tõnda mim tõnd yaa commerçant. Aywa, la tõnd wa yãka yam mosã n na n ket tɩ bãngrã bao pãngã yɩ commerce tɩ tõnd na n dɩk na kẽna ka tɛgse n na n lebd moẽmbã zagsẽ n karem ne la d kẽngd majlis rãmbã pʋga, majlis paooda wa wogdgo d sẽn pa be a pʋgẽ n kelgdẽ la d rɩk tõnd me sẽn na n dɩke la d kẽnd moẽmbã majlis rãmbã wã n karem ne hal n tall n tãag wala rũnnã d sẽn be neng ninga. Rẽndi n tall n tãag rũnnã sẽn be neng ninga la yãam tɩ karen-do-kãnga yaa karen-do sẽn yaa belre tõnd sẽn sɩd wa wame la nebã me sẽn ne b neng taoore yadmã rãmba wat n deegd bãngre, yaa kaoamba wat n deegd bãngre, la kom-biise yaa neb kõbg buud toor-toore. Aywa, mikame tɩ tõnd datame tɩ yãmb wilg tõndo kaorengã menga, yãmb sẽn dɩkd kaoreng ning wilgd nebã centre kãngã pʋga n yaa Cheikh Muhiddin la centre yʋʋra yaa kaorem-bʋg la yãmb dɩkd n wilg nebã kaane. Aywa, alhamdulillah, rat tɩ yet tɩ yaa wala yãmb sẽn soke tɩ yaa karen-bʋg la d bɩ a zugu. Yãmb mime tɩ sã n yet tɩ lislaamdo, lislaam na yãgra yaa alqur'ana. Alqur'ana me a kareng sɩngde ral fo bãng a yaa bõe la a bãng t'a yaa bõe la tall n kẽnge hal wa tɩ bãnge yẽnna yaagmã tʋg n kẽ qur'ana koreng pʋga wa tɩ bãng alqur'ana la fo me tota niveau fo me sẽn tõe n yet tɩ f rata wala a maana ma f rata gaf rãmbã taaba. Ral tõnd sɩngda lame ne ned sẽn wa n nan pa mi baaba, tõnd sɩngda ne a batasa a sã n wa bãngre d kẽesda la alqur'ana, a sã n wa bãngre moasã gaf rãmb me n be be tɩ d tẽ n wĩnga n yẽ poore nina me nin waame t'a zoe n paam biig rẽnna a sã n wa yeta rata t'a b sʋɩɩre n mat na tõnd kõta lame sã n leb n wa tɩ yaa gaf me la f rata tɩ yaa gaf ning tõnd sẽn mi. Aywa, tõnd kõt f lame. Naam. Cheikh Adam Sawadgo. Naam. Sɩngame tɩ wãn tɩ yãmb wa rɩk yʋʋr n na n pʋd yãmb karen-doog tɩ Cheikh Muhiddin? Alhamdulillahi rabbil alamin, yaa sɩda, yãmb mim tɩ yɛl fãa a tara sɩngre tɩ yɛl wo yɛl fãa gill sã n wa yɩ sɩngr n be beene. Rat yet tɩ mam tao tɩ mam yaabã pa yɩl islaamã Muhiddina soaba yẽnda biila marhum Saleh. Tãmbi-zẽese tɩ boond tɩ tãmbi-zẽes more, yaa yẽnda n tuub mam yaaba. La sẽn tuub mam yaaba moasã, yaa wãnkat sẽn woglge tɩ tõnd me wa roge, parce que tõnd t'a yʋʋm 60 la zak bɩ yʋʋm 90 la b sẽn tiib mam, tuub mam yaaba. La mika mosã tɩ Wẽnnaam maana segl sõngo tɩ wãnkat wa n taame, mam yaaba rɩk mam saambã n kɩs kaorengo. Dãn la b dɩk b n kɩs kaorengã, b sẽn wa b na n maan b kaorengã doa raare, la b kell lugl karen-bokã tõnd zakã pʋgẽ na maan yʋʋm 95. Rãnna ral kɩta mosã tõnd me wa yãk yam n na n palms karen-bokã. Tõnd kell yeelame tɩ d na n pʋdame n tuuba tõnd yaabã yẽ saam yʋʋre. Donc yẽ saamã yʋʋr la Mohiddin. A kaalmame yika yʋʋm 120 la zak rãnna, a gõe tãmbi-zẽnsẽ. Tãmbi-zẽnsẽ yaa yɛɛ ne soolem la beene? Naam, tãmbi-zẽnse wẽnegrame tɩ yaa wa sẽn yetɩ tõnd sẽn dogẽ wã yaa Absi kominde la d yetɩ ket n yaa zĩig sẽn pa zãre ne ziga, pa zãr ne kors-moog, pa zãr ne zĩyare la tãmbi-zẽns be. La tãmbi-zẽns bee bõe commune de Absoya pʋga, wala d sẽn da togsa kɔa. Wala bãmb me yaa tẽn-kãseng sẽn yi moẽmbã tẽn-bɛda pʋgẽ, Burkina Faso kaana. Aya, Sheikh Adam Sawadgo, yãmb tɩ yãmba sã yaa wala gesg wɛɛngẽ, yaa wa tele wɛɛngẽ, nebã b mim tɩ yaa bi-bɩɩga nasaar dãmb boond tɩ jeune homme. La yãmb dɩka vɩɩmã n kell n kõ tʋʋm kãnga. Yaa bõe n tak yãmba tɩ yãmb bas jeunesse na la yaa na n kẽes meng yella meng pʋgẽ woto? Allahu akbar. Yaa wa mam yeel yãmb tɩ karen-bokã sẽn lugd d zakã pʋgẽ t'a yʋʋm 90 la zaka, la d karema be la d pa karem n zãag ye. D wa wogdgame yãgra menga la d yetɩ pa dĩin kaoreng la d wa ye, yaa wala y fãa sẽn mi wogd sẽn wat neng ninga. La mosã raara ye wa n zĩndi tɩ tõnd wa yã nin-kẽemã yembre tɩ Wẽnnaam maanam tɩ b kʋʋla sõma, la Wẽnnaam yʋlsem tɩ b karem alqur'ana n taas tɩ b na n maan b kaoreng doaaga daare. Tɩ mam ges nin-kẽemã yʋʋm sẽn ta to-to wã, la nin-kẽemã tõog n bas yaams ning sẽn be ne a wala na n bao alqur'ana n bãnga yã wa vuuga maam wʋsgo. Mam tagɛ tɩ yã wã sã n be niveau ninga wã sã n tõe n bãng alqur'ana, tõnd n yɩ ne a bãngre, parce que tõnd pʋ-tẽerã ket n yɩɩda bãmba, tõnd laafẽ wã yɩɩda bãmba, tõnd pãngã yɩɩda bãmba. Wãnda yɩ sabab mosã tɩ kõ-mers ning mam sẽn maana, mam na n pʋɩ wãnkata mosã, tɩ wãnkata yembrã a na n yɩ mam vɩɩmã yell mam sẽn na n bao n maneg m vɩɩmã. Wãnkata ye wa sẽn na me mam laasra, mam yik n na n sɩng kaorengo, n na n kẽngd karen-saam nengẽ sẽn boond tɩ Fadilatu Sheikh Suleiman Dem. Aywa, n na n kẽng be, n na n tog n lebg n sɩng kaorengo, mam na n karem ne bãmba hal y wa tog n sog alqur'ana yẽ loogr poor moasã, tɩ tõnd yag n na n sɩng wala gaf-rãmbã kaorengo. Naam, dal yaa bõe sẽn tɩɩd tõnd tɩ tõnd na n dɩkd vɩɩmã n kẽes alqur'ana pʋgẽ wã, yaa pipiya yã wã yiib n soab moasã. Tõnd sẽn dogã, tõnd mikame tɩ tõnd yaaba yaa yã n yɩ pipi l'islam tõnd fomi wã pʋgã, n vɩɩm ne lislaamã hali wa tɩ kẽng Wẽnnaam nengẽ. Dal la koamã gill yaa lislaamba. Dal mosã tõnd wa n gesa mosã tɩ sãn mikame tɩ bãmba vɩɩmã ne lislaam la woto be Wẽnnaam wɛɛngẽ n yɩɩd sõma ne tõnd yaa d lek bãmb noore, tɩ yẽnd na n yɩ sabab tɩ tõnd paam põsg la dũniyã la laasr daare. Naam. D na n pʋʋs la barka tɩ d sõsga tar n digda a saab zugu. La mikame tɩ sãntrã sẽn yɛs woto wã, d sãn ges yaa arzɛka la sẽn kẽes t'a yalsa. Yaa ãnna rãmb la yãmb sõngdba? Fa alhamdulillahi rabbil alamin, pʋʋsa Wẽnnaam barka. Yaa sɩd tɩ sãntrã sẽn yaa woto yaa arzɛk wa yãmb sẽn togsã. D pa tõe n tees ned woto n yet yaa yã wã n sõng bale ayo, d pa tar yẽ soaba ye. La tõe n yeelame tɩ pipi arzɛka yaa mam menga n kẽesem, parce que zĩiga yaa mam menga zĩiga. Ral pipi arzɛkã yaa mam menga rẽnda, tɩ sẽn ket mosã yã rẽ bɩ m sẽn wilga soab yã rẽ mosã n tõog n paase sẽn na n paase pagb wɛɛngẽ, rap wɛɛngẽ, la n maada yãgra yẽ yaa mam menga la m tik n sɩngẽ. Da tõnd boonda Wẽnnaam sẽn yol soab rãmbã tɩ yɩɩda lislaambã ra sãm wẽnd sẽn lok b arzɛgsã, tɩ b ra yĩm wala zĩis ninsi sẽn yaa karen-bʋgda yelle. Yãmb mim tɩ karen-bʋgdã yaa bãmb n tõe n yiis neba tɩ b zogda yaa sõma, tɩ b na kẽnda yaa sõma, tɩ b tar yam n tẽ n wilg neba, tɩ ned sẽn da tar wẽng bɩ a base, ned sẽn da pa maan neer bɩ a maan neere. Yaa karen-bʋg sã n yiisd nin-bãmba. Sã n mik mosã tɩ d yĩmã zĩ bãmb yelle, la d yĩm karen-saam dãmbã yelle, tɩ zĩ bãmb kiide wãnkat kãngã d fãa na wa lebg alhaal wʋsgo. Dal d boond-b lame tɩ b ra yĩm wala karen-bʋgdã sõngr yelle n tɩ yɩɩda wala tõnd na zĩ yamba gilsã rãmb woto wã. Ned pa mi tõndo na wʋsgo tʋʋmdã sẽn yaa sẽn deg tẽng woto wã, nebã pa geta yaa bũmb n ninga b sõm n dɩ arzɛk n kẽesã pʋgẽ ye. Yaa tõnd yag n zika wa a yel yaa yɛl-kãsenga bɩ fõn vẽege tõnd n pa karem neb la ne 40. Donc gaf rãmb be be, tabsir be be, qur'ana meng simple be be. Ral yã wã yaa neema kãseng bɩ fõn vẽeg fãa yaa woto. Tõnd sãn pak 6 heures, tõnd debda 22 heures yag n pak yãmb pa yã. Donc bɩ fõn vẽeg fãa me tʋmda woto, naam. Wẽna reeg rẽnde tʋʋmdã tara n digda saab zugu na n kosame tɩ yãmb kõ wala telefon nimero rãmba tɩ nina tõe n da rata wala koreng sẽn wẽnd wa woto a me wa paam n mok bãngre maa nina me ra zĩime n dat wa sẽn wẽnd wa woto buudu tɩ yẽ me wa rɩka nug n dõnege na yel tɩ yẽ me tɩ paam põsg alkiyom daare. Aywa, rall la tõnd bãngã pipi yaa 78 60 81 74. A rat n yet tɩ yaa 64 71 64 n paasd yaa 76 70 74 80, 69 aywa la 64 la 40. Wãnda la tõnd bãense sẽn be tõnd nengẽ, naam. D na n kõ tab sɛk ninda tɩ le paam taaba ne sõsga to. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam. Ara tul ko. يا محمد.